Dydd Gŵyl Dewi hapus i chi ble bynnag i chi yn y byd. Gwenno Dafydd ydw i, Llys Gennad Ameri Cymru, Dydd Gŵyl Dewi i'r byd. Ag heddiw wi lawr ar y trath, trath mawr, tu allan i Tŷ Ddewi. Ag tu ôl i fi, yn y gornel yna, allwch chi weld lle oedd Dewi Sant arfer mynd i'r ysgol yn ôl pob sôn. Dwi hefyd, os welwch chi, gallwch chi weld y mynydd Carn Llidi tu cefn iddo fe. Ac heddiw, mae'n ngwallt i'n lib oherwydd dwi wedi bod yn y môr. Ac eleni, i ni wedi uh, dechrau traddodiad newydd gobeithio fydd yn digwydd bob blwyddyn o hyn allan. Um, falle bod chi'n ymwybodol, ond oedd Dewi Sant yn llysieuwr ac oedden nhw'n cael ei alw yn Dewi Ddyfriwr. Felly, o'n i'n meddwl beth allwn ni wneud i gysylltu Dewi a'r dŵr ac ddes i ar syniad yma o drochi yn y dŵr. Um, a dyna beth i ni wedi wneud, ni wedi mynd i nofio. Ni gyd wedi gwisgo uh, penwisgoedd Cennin Pedr, ac dyna beth i ni'n wneud, i ni'n rhannu uh, lluniau um, a'r hashnod yn Gymraeg, dewch i drochi dros Dewi. Ac wedyn, os ydych chi eisiau rhoi lleoliad lle chi'n byw, llwch chi ddweud uh, Dewi Drochwyr Traeth Mawr, er enghraifft. Felly, uh, mae hwn yn ychwanegu at um, uh, rhestr o draddodiadau sydd wedi datblygu dros y blynyddoedd ola. Dwi wedi bod yn rhan ohonyn nhw, sef mae yna dair baner sirol sydd yn cael eu defnyddio yn y parêd um, ar hyd y lled Cymru. Um, mae yna anthem ddwyieithog, a mi ganes i um, un bennill yn Gymraeg ac yn Saesneg ar y traeth, ac wedyn mae yna hefyd um, uh, baneri ysgol a uh, parêd uh, ysgol ag ar draws Cymru. Felly, dyma ffordd bach, tipyn bach yn wahanol i ddathlu Dydd Gŵyl Dewi. So cofiwch, os ych chi yng Nghymru neu ych chi'n Gymru ar wasgar, uh, cerwch am dip, cerwch i drochi dros Dewi a defnyddiwch yr hashnodau dewch i drochi dros Dewi, uh, Dewi Drochwyr, Tŷ Ddewi er enghraifft. Felly, yr unig beth allai ddweud yw dymuno uh, Dydd Gŵyl Dewi hapus i chi, ble bynnag i chi yn y byd. Diolch.